Langhin constituency ki parlot dai dak down cover Bosomotari achar Junali Bosomotari kedamtang arkoi ni phai crescer capen non puanta hem nang chilil de rajok dan cover Bosomotari lapen asopi Chandani Bosomotari atum manghu pronglo lasima dule theklong abak aling sitame phone number 60063998 along ke pachini jia phan alang lichar dan cover Bosomotari lapen alang li sopia hin pen tuning ri padopon. News Desk Report News 24 Karbi Anglong. Kardom nili KKC amai fu mate karbi kurusar chingu mamai amai fu nilimen dhonjing teron lapen pongchubut omasi teron pongchibuta nilimen che thangklong lasi nangli tom phanchuningri kadu ko be kurusar phanchuningri lo non ningkan kimi arni tari kisi ingraji abang ke kadu ko be kurusar tung karti ka phejwa kurusar kum anta horbong arnam mate pongchin bongko arnam pu non dengan bang phak bang jora phan hemprek hem thike long ya phan kadu ka be ok pran ki mi ye phan la bang so bang nangli tum bang an su se ili tum khaya mai ki mi ye phan pura nangli tum phan chuning ri no karbi kurusar amai hin pe la sin ni lam theta la si pajut ko Kedamtang arkoi ni phaing ko rake thom arni Dhansuri constituency arlo bo phong timung arong SDP ke parlo along le along prilangso ahawar along le nangki thipu akoi ki pike ahok kalipusi pini bo phong timung LP school pathua klamalong rong trok aratum thurpak pen lam klar chipipon bangso long leke lake nilitum aphu mate asar bura akaya hotsi prilangso araphan long leke pek chot lapen long leta thak thelang alang litum di mahasau ahawar pen wangsi doa thayawe lapen rong chokim long jimapura nilitum aphu atumsi alang litum aphan long le ke pekchat nilitum ke pekchat along le ke kosan sikki thipo puta alang litum jongpon tum da henlo press meet ki phakela sika do gavene tum non chengchia ko nani tum ka do gawe pinila na chi tong do national phon an kamene li nilitum hin pen ka dong pajirlo na pen churo igla si la henlo ne tum phan kidam tang arni 23 arni ladak la dak vofong timung akisam along kidorong irong do la prilangso phangchorong pula dak ne tum phan nilimen si paklang lo nilimen ke rakes lek the pulo nilige lasi alang li tum nili phan pulo nili phan ke ther ki hap pen aper alang li tum along le githi walam sin tum phan nili phan ang koilo la pen alang li tum no nili tum ka che theklong an nili tum ka char julong an ke alang li tum ki pu an ke sopta kali alam saide kalang tum ki chobe alam saide lasi neli alang li tum han ke ther ki hap pula son dolo sita neli non pu dam alang li tum han tum ther ha pin la la pen long le alang li tum along le ko na ni tum ki thi thai do neli tum alang li tum han long le pek pelang a hor mu alang tum aphan rong chukim ji pulo en silver tum nang karlo do thai we pulo rong chukim ji pulo amasi rong ki chukim aphan rong anglong se tum pek chot la long le phelang ne tum thak thelang la tum han area nang tum han la lo pule ton tum thak thelang dame alang li tum aphan thak the pin si ne tum han long le nangi thi busi ai hi da long le gi thi busan se ne tum hanang pulo na se ne li phanang pulo ape ne tum ara da tum han pulo na se la da ke sorgari ang bra arong lo bofong timu arong lo na se ka do ga ve da alang li area lang li kisam long ki do gang bra da ma da do na se neli alang neli lang tu kipu gang tu la hen lo la se la son ki chok chi pen da hok hi alam ma ge pachi thang the da ji alang li tu neli phanang pulo dak sorgari ang bra hem tame hola teron hem pen phangcho hem alang tum arong along la son long le ji thi lo tame la so long le ka ji thi aphan kaching wai dun puchida hala so long le li dang dang do dun de chi tong de meeting dar ju nong le